My country people, dem say this life, e no balance like that at all. No be small something o. After the whole woto woto wey dey go on for the media side, wey we come take hear say the pikin wey Juju born, wey come take dey parabulate for the media, dey call am Yul Edochie, Sadike Yul Edochie. We come hear say the baby no be Yul get am o. Say DNA test don bring out everything yakata. Everywhere don scatter for the media side. My country people, make una come see Juju Austin. E don begin dey go dey give May Edochie woto woto, even when e be say May Edochie dey mourn. You guys know that Judy Austin is always fond of that. Each time she see that she has failed in her battle, in anything that she plans, that she see that she has failed, my people, she will begin to send her tools, which is the Santa Machis, the husband Baba, the desperado woman wey no fit protect her own husband from house help, wey come call or be her husband, come collect the man from Santa Machis hand, to the extent the husband now have to send her out of the house immediately and sharply. My country people, it's not a small something o. Santa Machis don come dey cry because e see am say people dey call May Edochie a queen. E come dey pepper am well well for body. She no wan hear that queen side. My ogbonge people, it's not a small something. Why our beautiful Queen May just dey her own, dey think about her child wey dem dey call Kambili Chukwu. The woman dey think of how to move forward with her life. Santa Machis don come out again o, come begin dey give May Edochie woto woto in this very critical time. My ogbonge people, the thing shock me o. I go allow una make una also listen to wetin she talk o. Before I go allow una listen to her, I wan first globalize am first and make I first welcome my amazing people. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs Official on YouTube and Patience Blogs on all my platform. Thank you so much for your outstanding support. Don't forget to hit that subscribe button if you have not subscribed. Turn on notification bell in order to be notified anytime I drop a new update. Now let's dive into the main koko. It's not a small something o. Lately, now we just dey hear the news now for the media side. Say Santa Machis don come outside, don kolomenta. Dem say she kolomenta, come outside, come begin dey talk to May Edochie o. She come dey talk am say she no send the woman o. Even if say the woman pikin kpai, that one no concern am o. Say some people dey come dey meet am for her platform. Say im go tell dem say she na street girl wey I first talk am say she be o. Say she be beer parlour woman. Say she get sick sick for her brain o. Say nothing dey for inside her head o. Say she don come outside, come give am to May woto woto like this. E say because May Edochie's followers dey come dey meet am for her platform, wan follow am buy something. Because say dem dey call May Edochie Queen May, that is what is really getting to her. She don't like that part when dem dey call am Queen May, Queen May. She no wan hear Queen May for their mouth. E say dem tell am say dem dey give am favour. Na favour dem dey do for her. Na im make am dem come dey follow am dey patronize her things wey she dey sell. Now I come say, which of the May fans go go meet Juju Austin and Santa Machis go buy something for her? That one no be Queen May Edochie fans at all. That one na just person wey be say e dey lie, just want to see how Santa Machis go take drag May Edochie for them, because they are all working hand on hand. Me, I know that these people, they are working together. She just said that the person is Queen May fans. That's not Queen May's fans. And because of say she dey hear say we always call her Queen May, so that queen inside e dey pepper them. You know when Juju Austin and Santa Machis just lost battle like this, Juju must always send Santa Machis to come outside for May Edochie. So you guys know that was what she did last year, December, that sent her that lawsuit. Before something come happen to this woman, innocent pikin o, my ogbonge people, I go allow una make una listen to wetin Santa Machis talk about May Edochie o. E say e no care wetin dem dey call her, whether na Queen May, make e go meet the queen, because she know say at this moment, Queen Edochie, she dey mourn her pikin wey kpai. All right, my people, make una listen to wetin Santa Machis talk. Don't forget to like and share this video. Patience Blogs na dey talk. Oya, make una listen to her now. On my brand, to talk down on my product, to talk down on my business. Ah, Abiwere, forget tush. I get score score for head. You're coming to my DM to buy my product and you're telling me, yeah, you are a fan of one queen like that, and you're just here to do me a favor. So therefore, I should give you my waist trainer for 10,000. Thunder will boogie that place. In Akwala. Na dey hear wahala. Does my page look like your queen's page? Make una dey hear. Go to your queen and buy from her now. Why are you coming to my page to torment me? Why? Go to your queen. Kwa. My country people, I go leave am here o, make una drop una opinion. So that queen wey dem dey call May Edochie, that part dey pain Santa Matches and her cohort. So una know say like this, they don dey enter regret boat. Na im make am Santa Matches no fit bear am. She come run come out. Una hear am by una sef now say she say she get siko siko for her brain, say she don kolomenta. All right, drop your constructive opinions. It's Patience Blogs. Like and share. Una bye bye yo.